Nooo! L'ho battuto? Nooo! L'ho battuto ma sono morto! Panico per tutti ragazzi, ci dovremmo essere questo sound dietro di... ULTURRING ragazzi, ULTURRING Va bene, adesso l'obiettivo era farmare finchè non battiamo sto coglione Se ho un modo per battere perchè ho bisogno di livellare assolutamente perchè sennò farò schifo per tutta la vita Perfetto, ti ha seccato subito! Qua c'è praticamente un punto dove se io mi metto qua, lui a una certa si siede e scompare Ah no, si, si è seduto, si è... No! Maledetto, mi ha inculato Chiura un po' ma abbiamo bisogno di... Porco di... Madonna mi sono spaventato Porca puttana, ha colpito anche l'altro Andiamo qua... Porca puttana Porca puttana Niente, basta Ci sono già l'altro cazzo, andiamo a battere... Andiamo a sconfiggere quello lì a cavallo Beh però, sto andando relativamente bene però Io ho già quasi tolto metà vita, il problema è quando spari i fulmi dalla bocca Ecco adesso Ah beh però in verità... Porca troia Eh adesso devo prendere un attimo il timing, devo prendere Porca troia Mi sta venendo già il mal di testa, quindi potrei cominciare a vomitare però... Se così lo batto almeno... Ecco, mo caga fulmini Che ca... che coglione che sono Nooo, si è bloccata la facecam Dio Aspettate Eh, arriva Sistemerò tutto Vediamo... ok mi vedete? Ok sono morto Il bastardo se mi allontano mi lanci fulmine anche quando non è a metà vita Pezzente maledetto Eh, sei un figlio da mignotta sei però te Guarda, andiamo subito lì Tanto è qua, quindi... Ah! Ah no, si è fatto! Si è fatto! Non c'è più il coso! Ok, siamo pronti Oh, c'è il video grande Cazzo che figo! Ah, eccolo lì! Porca puttana! Ma vaffanculo, mi sono cagato addosso Porca di quella troia, mi sono spaventato così subito... Eh, vabbè Mannaggia a Cristo Ah, sono loro, ok Aspetta Minchia ragazzi Cosa sta accadendo dal cielo? Ah, ok, è tipo una mega fight, ho capito, figo Madonna, cosa sta facendo? Un buco nero? Vabbè Ok, vediamo se riusciamo a battere subito senza... Morire Se l'hai pigliata con me se l'hai pigliata, mi sa La pesa... Oh, oh, che vuoi? Cazzo, mi venivo in conto e mi sono spaventato Guarda bro, mi allontano subito io Madonna Ok, forse è meglio di andare di fulminazzo con un po' più rapido Perché sono ancora lì Oh, no! Perché guardi me? Perché guardi me? Ok, ok, andiamo a rianimare Okina Okina che è? Il vaso è Okina? Cosa sta lanciando? Dei buco neri! Sta lanciando Oh, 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 oh! E l'alza di... Oh, porca puttana Il demonio Oh, oh, oh! E datti una calmata Ma che cazzo fai? Datti una calmata Ragazzi, picchiatelo Ciao bro, tu non mi vedi mai più, non mi vedi Madonna Ok È finita Salta sopra di me Salta sopra di me, salta Madonna Dov'è? Dov'è? Che cazzo ha fatto? È diventato un meteorite? No, no È finita Corri, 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 corri Mamma mia Uh, vai No, ho finito il mana No Oh, uè, alzati Dai, c'è un culo di vita No, ha morto il cavallo No Ha morto il cavallo No L'ho battuto? No L'ho battuto ma sono morto Che è successo? Ma quindi? È morto, non è morto? Che è successo? L'ho battuto ma sono anche morto È stato bellissimo È stato un finale epico È stato proprio Oh È incredibile Devo andare lì in quel buco? Qua come funziona? Mi devo buttare? Oh Stavo per cadere, mannaggia questo Oh, dove cazzo devo andare? Qua No? Non vedo un cazzo, non vedo aspettata E lui ci sia Oh Cazzo Vaffanculo Mi sto scrivendo È caduto da solo, maledetto Nel mettere la lampada Ah, eccolo, trovate il passaggio Oh Che cazzo fai? Oh Che è tutta sta gente? Oh Oh, dove vai? È scomparso E mo? Madonna, ma io ho un culo Io ho un culo di vita c'ho Signore Ok Perfetto, ho rischiato di morire Ci è mancato pochissimo Oh Oh, ma sei pazzo Ok, andiamo a battere Me stesso Vediamo quanto sono forte Eccoli Puttana, consumano un botto di mana Ah Eccomi qua Madò Io non rotolo così tanto bene No Ah, mi spiace Ti stai violentando Mi spiace Eh beh Oh Posso andare lì? Mi intriga questa cosa Lì c'è quello Come ci posso andare sapete? Oh No No Non potevo andare Oh Oh Ma che cazzo fate? Aspetta, aspetta che chiamo i miei amici Ci entra anche la confusione Fio da mignote Sei un fio da mignote sei Oh Che botta Ok Ok, qua c'è una mandria di... Cos'è? Cosa sta accadendo? Ok, qua... Qua c'è la... La valle incantata c'è Cosa? Avete mai visto la valle incantata? Sapete come va a finire? Ma le... Che... che... che sta succedendo? Che fanno? Sto... Adesso sapete come è finita la valle incantata Sapete come è andata a finire Oh no, ma visto è finita Niente, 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 niente Madonna, quello chi è con quei capelli? Mamma mia, quanti nemici ci sono qua? Quello chi è? Vabbè, questi sono i suoi... Oh Eh, facciamo così... Vabbè Pezzo di merda, pezzo Mi ha sgamato per colpa tua, maledetto Ah, quell'arma però è... Porca troia Ok 33.000 rune! Porca... Vado via e mi avvicino perché... Io non posso perdute queste rune, non posso Questo qua dovrebbe essere il coglione del crogiolo Proviamo così a pezzo di merda Perché ti pari? Perché ti pari? Maledetto, maledetto Ah no, però è più debole questo, è più debole Ok, ok, si può fare Eh, bastardo? No, scusami, oi È lui È lui ma non vola No, no È lui ma non è un boss Cos'è? Oh Oh Ah Scusa Porca, dico la puttana, porca Eh, vabbè Eh, vabbè Dai, siamo in uno spazio di 30 metri Non puoi farmi ste mosse Oh Vaffa Sei un pezzo di merda, sei un pezzo di merda Sei Cosa c'è qua dietro? Non so neanche cosa... Ah, corre, corre Poi corre come un pazzo corre Ok, ok Bisogna un po' di tempo Ma porca Dai che muore Pezzo di merda Non è morto Cristo non ha paura Lui non ha paura di niente Non ha paura Non ha paura Di niente Ma no, è incazzatissimo Parati, coglione Parati, stupido Ha L'ho tutto ucciso Dai Ah L'abbiamo battuto Alleluia Scudo del crogiolo di merda Maledetto Tutto questo E vabbè Ma Si è appunto a capo Come torno io lassù per salvare Ah Stupido io Stupido io Torno qua su Infatti sono un coglione Potevo tornare fin dall'inizio Potevo tornare Ok ragazzi È stato un piacere Grazie per chi c'è stato Grazie per chi non c'è stato E noi ci vediamo nel prossimo live barra video Ciao Ciao ciao